الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Нилъеца жакъа Аллагьас хъван батани байбихьизе буго, хириял вацал, нилъеца рузманалдаги жакъа бицун букӀараб гьаб аварагасул рагӀараб кьанде щун, гӀурмиялъул хъвараб гьаб тӀехь цӀализе бугеб буго БетӀергьан Аллагьасде, иншаллагьу рахӀман, Аллагьас нилъее лъица гьаб гьаниб цеве цӀаланиги тавфикъ кьеян, гьаб рагӀалде бахъинабизеги, гьалдаса, иншаллагьу рахӀман, нилъее пайда щвелин кколеб буго. Иншаллагь, Аллагьас нилъее пайдаялъунги гьабегиха. Гьаб цин цо тӀоцебе, жакъа тӀоцебесеб дарс бугелъул, хириял вацал, гьаб дагьаб гьаб тӀахьилги, цинги гьаб тӀехь хъварав имамасулги цо бащдаб сагӀатал жаниб Аллагьас хъван батани нилъеца бицина ха жакъа, гьедин нилъеца халат гьабизе гьечӀо, Аллагьас хъван батани щияб сордойл отдых гьечӀогун, иншаллагьу рахӀман, нилъер гьал дарсал рукӀине руго. Гьецинги халат гьабуни чӀалгӀунеб гӀадатги букӀунелъул нилъеца гьаб щияб сордойл Аллагьас хъван батани цо лекция гӀадин бащдаб сагӀаталъ гьабила гьаб. Гьаб тӀехь сира гьанчиб аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул гӀурмиялъул хъвараб тӀахьаде гӀелмуялда абула сиратила. ГӀелму сират, ай аварагасул кинабниги вукӀа-вахъин, кинабниги жоялъул хъвараб ха, гьалде сиратила абула. Гьеб хъварав имамги, алхӀамдулиллагь, нилъеца цӀализехъин бугеб ГӀали бину Ибрагьим бину АхӀмад бину ГӀали бину ГӀумар ал-ХӀалаби ал-Къагьири аш-ШафигӀи. Гьав вукӀун вугоха ХӀалаби, алиф гьечӀищха чамалда букӀин. Доваса, хадуб доваса жив Къагьиралде, Египеталде гочарав, жиндир цинги мазгьабги ШафигӀи вугев. Жив цинги историк, кӀудияв нилъер цинги гьаб исламияв историк жив вукӀарав, гьединго фикъгьу, гьаб фикъгьу нилъерха гьаб гӀелмуялъулги кутакалда цеве жив ккарав, гьединго цинги усулу фикъгьила букӀуна, гьаб фикъгьабазулго основа, гьаб фикъгьу жинда тӀад гӀуцӀун бугеб гӀелму букӀуна, аслабазулха, гьаб фикъгьабазул, гьалалъулги жив цеве ккарав гӀалим вукӀанила, гӀемераб батӀа-батӀал гӀелмуялъул цеве ккарав гӀалим вукӀанила, хириял диналъул вацал, гьав грамматикалъулги цоги-цоги батӀа-батӀал гӀелмуялъулха. Гьав вижун вуго Египеталда, доваса цинги хадув гочун ХӀалебалде, Алеппоалде, Сириялдеха, хадубги цӀидасан нахъеги гочун вукӀаралъув жиндирго дов Каиралде. Гьединаб щиб ккун буго гьасул, вижун вуго Египеталда, гьедин хадув гочун вачӀун хадусан жуго накӀкӀалъун хунги вугоха Египеталда гьав имам. Гьанчи гьав, хириял диналъул вацал, вижун вуго 975 абулеб соналъ, гьижриябха, нилъер гьижрияб 975 абулеб соналъ, цинги накӀкӀалъунги вуго гьав 1044 абулеб соналъ. Гьев вугоха 10 абулеб век гьижриялъул ахиралда, 11 абулеб векалъул авалалда вукӀарав гӀалим, гьав имам. Гьасул цинги батӀа-батӀал цохӀо гьаб именно гьаб аварагасул лъугьа-рахъиналъул сираталъул гуребги, гьебго гъобго грамматикалъул, фикъгьалъул батӀа-батӀал хъварал тӀахьалги руго гьасул. Гьаб цӀалиялъеги буго, хириял диналъул вацал, именно гьанчи гьав аварагасул гӀумруялъул хъварал тӀахьалги гӀемер руго нилъерха, батӀа-батӀал чӀахӀиял руго, гӀисинал руго. Гьанчи гьаб гьасул тӀехь Сиратул ХӀалабиятила машгьураб тӀехь буго гьаб, гьаб тӀахьиде цӀаха машгьур гьагъадин буго, цинги бусурбабазда гьоркьоб. ЦӀакъго халатабги гуреб, цӀакъго къокъабги гуреб, цинги жаниб цо такрарлъиги биччачӀого, кутакалда цинги бищун цо кьучӀал жал жаниреги росун хъван буго гьав имамас цере рукӀарал чӀахӀиял тӀахьазулги цо мухтасар гӀадиланха, цо гъол къокъарун гӀадилан, къачӀан гьагъадилан хъван буго гьав имамас гьаб тӀехь. Гьеб цинги гьас гьаб хъваралдаса нахъе кутакалда бусурбабазда гьоркьоб машгьурлъанила гьаб тӀехь, гьаб Сиратул ХӀалабият, гьаб нилъеца цӀализехъин бугеб тӀехьха. Гьелъ буго нилъеца гьабги цӀализе босараб. Мисалалъе, боцине бегьула, нилъерго мазгьабалъул имаму Навави вачӀинегӀан цере рукӀана батӀа-батӀал цинги имамзабаца хъварал тӀахьал. Имаму Навави вижун, гъов цинги кӀудияв гӀалимлъунги вахъун, гъос тӀахьал хъваралдаса нахъе гъосул тӀахьал, хасго Мингьажу ТӀалибин, Жиб имамас цинги гъоб цере рукӀарал гӀалимзабазул тӀахьаздаса гьагъадилан гъол къокъ гьарун тӀаде журазе жо журан, тӀаса рахъун жо рахъун гьагъадилан гъол гьаридал гъоб машгьураб лъугьана нилъер мазгьабалда жаниб. Гьединанго кутакалда машгьураб лъугьанила гьаб тӀехь, гьав имам ХӀалабиясул гьале гьаб тӀехьха. Гьелъ буго нилъеца Аллагьас хъван батани гьаб цӀализе байбихьула. Гьас жинцагоги Аллагьасе, жинцаго гьанчи жиндирго предисловие гьабун абулеб буго, Аллагьасе рецц гьабун, аварагасде салават битӀун хадусан, فيقول: أفقر المحتاجين وأحوج المفتقرين لعفو ذي الفضل والقول المتين. Абулеб бугила, ай жин байбихьулеб бугила, أفقر المحتاجين, Аллагьасде хӀажатазулги бищун факъирав, цинги وأحوج المفتقرين, гьебго цого магӀна буха, кутакалда Аллагьасде цинги хӀажатал лагъас, жуго гӀодовегӀан гьавун, цинги гъоб гӀелмуялда гӀамал рекъарал гӀалимзабазул гӀадат букӀана, хириял диналъул вацал, жалго гӀодовегӀан гьарулел, гьедилан бищун Аллагьасде хӀажатав ГӀали ибн Бургьануддин ал-ХӀалаби аш-ШафигӀи. Жинца байбихьулеб бугила абулаго гьас, إن سيرة المصطفى عليه أفضل الصلاة والسلام من أهم ما اهتم به العلماء الأعلام. Гьаб аварагасул сират, гьаб аварагасул гӀумру лъазаби, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, гьеб бугила кидагоха гьагъаб авараглъиги кьун, хадуб авараг цевеса арал сахаб кинавниги цинги чӀахӀи-чӀахӀи гӀалимзабаца бищун кӀвар кьолеб букӀараб. Кинавниги гӀалимзабацаха. كيف لا وهو الموصل لعلم الحلال والحرام, гьеб кинилаха гьез кӀвар кьелареб гьаб аварагасул гӀумру лъазабиялде, гьеб аварагасул гӀумру лъазабиялъилаха чи вачунев хӀалалаб щиб, хӀарамаб щиб лъаялде. Гъубасалда ханлъи доб кинабго лъалеб. Цинги гьединанго гьелъ рачунев аварагасул чӀахӀи-чӀахӀиял жинде Аллагьас кьурал гьагъал берци-берцинал тӀабигӀатал нилъеего щвеялдеги, нилъеца гъоб лъаялдалъун, гъода нахъ нилъ лъугьиналдалъун БетӀергьан Аллагьас нилъее кьолевха. Гьелцинги имаму Зугьрияс, гьав вуго тӀоцебесеб гӀасруялъул, уже аварагасда хадуб тӀоцебесеб гӀасруялъул ахиралда, кӀиабилеб гӀасруялъул авалалда вукӀарав кӀудияв имам. Гьас абулеб буго имаму Зугьрияс: في علم المغازي خير الدنيا والآخرة. Гьаб гӀилмул магъази, гьеб цолде гьадин абулан, хадуб сиратила абизе бачунан, тӀоцебе гӀилмул магъазила абулан, гъоб гъазаватазул магъази, аварагасул лъугьа-бахъиналъ гӀилмула абураб жоха, гьеб лъаялда жаниб бугила гьаб дуниялалъеги ахираталъеги лъикӀлъи, абулаго имаму Зугьрияс. Гьанже, хириял диналъул вацал, гьединан кӀвар бугелъул гьагъаб авалалдаса бахъараб гӀалимзабаца гӀемер тӀахьал хъвана гьаб аварагасул лъугьа-бахъиналъул хӀакъалъулъги, гьале гьав вуго имаму Зугьри вугила тӀоцебесеб вообще нилъер гьаб исламалда жаниб аварагасул гьагъаб, гьаб сираталъул лъугьа-бахъиналъ гӀадинаб тӀехь хъварав имаму Зугьри. Гьав гьединго вуго, хириял диналъул вацал, жинца гьаб хӀадис гӀелму, мустӀалахӀул хӀадис, цинги хӀадисалъул гьединанго хӀадис гӀелмуха, гъоб жиндирго гъоб гьанчо фикъгьил жаниб нилъеца бицараб усулул фикъгьи буго, гъоб фикъгьиялъул аслабе жанир гӀуцӀцӀун гьединго буго мустӀалахӀул хӀадис, нилъеца гьеб буго гьел хӀадисалда жаниб хӀукмаби кин гьарулел, гъоб кин ричӀчӀунеб, гьаб щиб, гьаб щиб, гьаб щиб гьадинан хъвараб гӀелму буго мустӀалахӀул хӀадис. Гьединанго гьеб именно гӀелмуялъеги жинца авал лъурав вуго гьав имаму Зугьри, ГӀумар ибн ГӀабдул-ГӀазиз, радияллагьу тагӀала гӀангьу, халифалъун вугеб мехаца, гъол гӀадамаца цинги аварагас рицарал хӀадисал рекӀа 100 батӀал гьересиял хӀадисал ургъизеги башвагьараб мехаца жедерго къасдадаха, жедерго бокьараб хӀалтӀизаризе, ГӀумар ибн ГӀабдул-ГӀазизица, радияллагьу тагӀала гӀангьуяс, амру гьабуна гьасде гъолъул цинги гъоб загӀипаб кьучӀалдаса батӀа бахъулеб кинабниги гьаб хӀадисалъул хӀакъалъулъ гъоб хӀадис гӀелму хъвайила абун. Гьагъабги байбихьанила имаму Зугьрияс, гьединго аварагасул гьалаб сиратги байбихьанила имаму Зугьрияс хъвазе. Гьев вугилаха тӀоцебе гьеб хъварав. Хадубги, жибго гьаб нилъеда сират лъаялъул хӀакъалъулъ, СагӀд ибн Аби Ваккас, радияллагьу тагӀала гӀангьу, гьев вугоха алжаналъул рохел бицарав асхӀаб, гьас абулеб буго, жедеде эменас малъулаанила, жедее гьанчи нилъеца гьоло, нилъер умумуцаги чанги кӀибикӀулел лъимадуеги къисаби рицунарищха, гьагъадилан мисалалъе малъулаан жедеде эменасха, абулеб буго СагӀд ибн Аби Ваккасица, гьаб аварагасул кинабги гьаб лъугьа-бахъи, гъазават, гьаб историяха аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул, гъосги абулана жедеде, я жиндир лъималила, Гьаб бугила нужер умумузул хиралъи, нужер умумуца тараб, аварагги аварагас хадуб асхӀабзабаца тараб гьаб бугила ва нужер хиралъи, нужеда гьеб кӀочонгейила. Гьединанги малъулана, хириял диналъул вацал, абулаго, СагӀд бин Аби Ваккасица, радияллагьу тагӀала гӀангьуяс. Гьанчи жинцаго гьас бицунаб буго, гьав имамас, уже нилъер гьаб тӀехь хъварав имам ХӀалабияс, кин жинцаго гьаб хъварав, гьанчи бокьарав гӀалимас, тӀехь хъвалев гӀалимас авалалда гьаб бицуна жинцаго щиб гьабурабали. Гьас бицунаб буго, жинца гьаб тӀехь хъваялъе кьучӀлъун босанила гьев имаму Зугьриясул тӀехьги, гьале тӀоцебе хъвараб тӀехьги, цоги цинги, хириял диналъул вацал, кутакалда гьебго кьучӀаб, амма кӀудияб, 12, 13 том бугеб кӀудияб тӀехь буго, «ГӀуюнул асарилаги» абун, Ибну Сайид Насила вукӀана, кӀудияв бергьарав гӀалим, гьав имамасдаги цеве вукӀарав халкъ. Гъос хъвараб гъобги босанила, жинца имаму Зугьриясул тӀехьги босанила кьучӀлъун, гьецинги жинца гӀемерисеб гъобаса къокъ гьабун бугила гьаб тӀахьида гьаб хъвала. Цогиги «Субулул гьуда ва рашадила» буго цоги Шамалдаса вукӀарав кӀудияв гӀалимасул, гьединго кӀудияб тӀехь, гъос абулаго жинца гъодасаги хӀалтӀизарунила гьалда жанир, гъобги хӀалтӀизарун жинца гьалда жанир гьаб, нилъее гьаб аварагасул сира хъваялъе, гьединго Сирату Ибну Гьишам, гьанчи гьал сираталда гьоркьобго бищун машгьураб кьучӀалъун рикӀкӀунеб, гьебго салафатаса вукӀарав имам вуго Ибну Гьишам, гъос хъвараб сираталъул гьалъул тӀехьги гъобги жинца хӀалтӀизабун бугила гьанибила, бицунаб буго, хириял диналъул вацал, нилъее гьаниб гьас. Гьабги жинца хъванила абулаго жиндирго устарасул амруялда. Жиндирго устарас жинде амру гьабунила, жив гьанчи живго гӀодовегӀан абулаго гьас, жив кигӀан гьалъие рекъарав гьечӀониги, устарасул амру гьеб бугилаха тӀубазе кколеб тӀадаб жо, гьесул амруялдалъун. Цинги жинца гьаб тӀаде босанила Аллагьасе хьулги лъун, жинде тавфикъ кьелеб Аллагьас гьаб хъвазе. Гьединан кутакалда гьев устарги воханила абулаго гьас, хириял диналъул вацал, жинца гьеб тӀаде босида, гьоркьо-гьоркьор цинги жинца назмабиги ругила гьанир хъванила, бицунабго гьас гьебго аварагасул хӀакъалъ хъварал, нилъеда киназда лъала Къасидатул Бурдат, имам Бусириясул къасида буго, цинги халатал байталха авараг веццун, аварагас хӀакъалъ хъварал, цинги жинца рекъа-рекъараб бакӀалъ гьебги ругила гьанир гьал байтал рачунал абулаго гьав имамас, гьебги хӀалтӀизабуна жинца гьанибха, имам Бусириясул. Жинца цинги гьалде цӀарги лъунила абулаго гьас, нилъеца гьанчи Сиратул ХӀалабиятилаги абун гьасул цӀаралдалъун машгьураб гьаб бугони, гьаб тӀахьиде цӀар буго «Инсанул гӀуюн фи сиратил Аминил Маъмун», гьаб тӀахьиде цӀарха. «Инсанул гӀуюн фи сирати Аминил Маъмун». Цинги жинцаги гьарула БетӀергьан Аллагьасде абулаго гьа ахиралда гьас, гьаб тӀехь жинде гьабизе василалъун, гьоркьохъанлъун БетӀергьан Аллагьасул разилъи щвезе. Гьединан байбихьулаго, хириял диналъул вацал, гьас. Гьанже сираталъулги бокьараб хъвалеб бакӀалъ цин аварагасул насабалдасан байбихьула, аварагасул насаб, аварагасул эмен, дедушка, прадедушка, гьадинан халус байбихьула Аллагьас хъван батани, гьезул нилъеца бицине буго жакъа цо дагьаб жоха. Гьува МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, нилъер аварагасул цӀар МухӀаммад бугоха саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ибну ГӀабдиллагь, ГӀабдуллагьил вас, инсулги цӀар ГӀабдуллагь буго. ГӀабдуллагьалъул магӀнаги Аллагьасул лагъ, цинги Аллагьасе хӀелулев Аллагьасул лагъ бугила гьелъул магӀна. Гьанже гьеб цӀаразул хӀакъалъулъ гьаниб гьасги бицунебго хӀадисал руго, хириял диналъул вацал, бищун, цинги Аллагьасе хириял цӀарал ругила гьеб ГӀабдуллагьилан абураб цӀарха. Гьединго цоги хӀадисалда бицунеб буго, Аллагьасе бищун хириял цӀараздаса бугила ГӀабдуллагьги ГӀабдуррахӀманги. Цоги риваяталда аварагас бицунеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, жаниб Аллагьасул лагълъиялде тӀоритӀел гьабулеб бокьараб цӀарха гьеб бугила бищун хириял цӀарал. ГӀабдуллагь, ГӀабдуррахӀман гурин, мисалалъе босана гьадале ГӀабдувадудил цӀар. Вадуд Аллагьасул цӀар, ГӀабдувадуд мисалалъе. Аллагьасул цӀар Вадуд, ГӀабд лагъха, Вадудлъун вугев Аллагьасул лагъ. Гьединаб бокьараб, гъоб лагълъиялде, Аллагьасул лагълъиялде тӀоритӀел гьабулеб цоги риваяталда аварагас абулаго, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, гьел ругила бищун хириял цӀарал, лъезеха нилъеца. Цинги Къуръаналда жинцаго БетӀергьан Аллагьас нилъер аварагасдаги буго ГӀабдуллагьила абун. Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, Суратул Жиналда: «Ва аннагьу ламма къама ГӀабдуллагьи ядгӀугьу». Гъол женазе Къуръан цӀалулел, гъол женал дандчӀвараб мехалъ аварагун, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, гьелъул хӀакъалъулъ БетӀергьан Аллагьас бицунеб буго, тӀадеги вахъун Аллагьасе гӀибадат, Аллагьасул лагъас гьабулеб мехаца гъол тӀаде рачӀан гъосухъ гӀенеккизе гьадилан цоцазда тӀад-тӀадалъан гъол талгьат лъанил гӀемерав чи цоцазда тӀаде-тӀаде рахун гӀенеккизе журанила гъол. Аварагасухъе абуха гьаниб БетӀергьан Аллагьас ГӀабдуллагьил абуго, Аллагьасул лагъ тӀадеги вахъун, Аллагьасе гӀибадат гьабизе лъугьараб мехаца гъол тӀаде-тӀаде къана жундул гъол гӀишкъу букӀиналъ гъозул Къуръаналъухъ гӀенеккизе. Гьедилан БетӀергьан Аллагьас нилъер аварагасде Къуръаналдаго ГӀабдуллагьил абунаха. ГӀабдуллагьил эмен, аварагасул эмен ГӀабдуллагь, ГӀабдуллагьил эмен ГӀабдул-МутӀалиб. ГӀабдул-МутӀалиб, гьанже, хириял диналъул вацал, гьанир аварагасул цӀарал нилъеда лъалел хӀакъикъиял цӀарал гуро, гъозул гъол чанги рукӀун, гъозие цо тӀокӀцӀарха машгьурлъар, тӀокӀцӀарда машгьурлъар гьединал руго чанги аварагасул гьанир умумул, а жидеде хӀакъикъиял цӀаралда батӀал рукӀаралха. Гьединанго ГӀабдул-МутӀалибги буго, гьасде гьанже гӀемераб батӀа-батӀаб версияб руго гӀалимзабазул ГӀабдул-МутӀалибила щайила гьасде абурабха, ГӀабдул-МутӀалибила щай абурабалиха. Гьебги буго, цинги гьединго гьасде абулана Шайбатул ХӀамдийила. Реццалъул хъахӀлъийила абураб прямой магӀна гъолъул. Щайила гъосул абураб, гӀадамазда гъоркь хирияв вукӀиналъ, гӀадамаца гӀемер гъов веццулев вукӀиналъ гъодин абунила гъосде Шайбатул ХӀамдила. Цинги, щайгурелъул гьев вукӀанила кинабниги захӀмалъаби, къварилъаби, кинабниги къурайшияз, гӀарабазул ккараб мехаца жинде кӀанцӀулевлъун. Ай, гъосухъе рачӀунанила кинабниги ишал тӀуразеха. Гьединаб Аллагьас тӀокӀлъи букӀанила ГӀабдул-МутӀалиб аварагасул гьал дедушкай гӀарабазда гьоркьоб кьунха. Гъоздаса цинги кинабниги гӀарабазда гьоркьоб камилавги вукӀанила, гъоздаса бищун гӀемер гьагъаб лъикӀаб гӀамал гьабулевги вукӀана, лъикӀлъи гьабулевги, данде жинде вахъине чи гьечӀев вукӀана ГӀабдул-МутӀалибха. Гьелъул рахъалъанха данде вахъине соперник гӀурусалъ абун гьечӀев вукӀанила ГӀабдул-МутӀалиб. Цогиги буго гьесде гьедин щайила абураб, щайгурелъул вижанила гьев, ботӀро бакьулъана, хъахӀаб рас букӀана, тӀанкӀ букӀана гъосдаха. Гьелъ абун гъосде Шайбатул, реццалъул хъахӀлъийила абураб гьагъаб жо гъосде гьединги абунила, цоги абулеб буго лъикӀлъиялдалъун пал къотӀунги абунила. Гъосе гӀемераб халатаб гӀумру гъос дуниялда базейила абураб, гъодинан лъикӀлъиялдалъун пал къотӀун, хъахӀлъи гьечӀищха херлъиялде тӀуртӀилаб жо. Гьелъ абулеб буго цинги, 140 сон банила гьас. ГӀабдул-МутӀалибица дуниялдаха, 140 сон банила гьас, ГӀабдул-МутӀалибицаха. Гьанчи цо версиялда, хириял диналъул вацал, ГӀамир букӀанила гьасде цӀар, гьав ГӀабдул-МутӀалибидеха. Амма цоги версия гьасде цинги Шайбатха, Шайбат букӀанила цӀар, гьединабги бугоха абулеб, гъоб цинги ГӀабдул-МутӀалиб щайилаха гьасде цӀар лъурабили абураб мехаца, гьалъулги гӀемераб батӀа-батӀа щуго ГӀабдул-МутӀалибила щайила гьасде абурабалиха. Цо буго, ятимав, эменги хун хутӀарав ятим цоги чияс хьихьараб мехаца гӀарабазул гӀадат букӀанила гъосул лагъ вугин гъовила абулебха. Мисалалъе босана, инсул вацас вукӀа, цогияц гъов хьихьанеха. Гъосде цинги лагъ вугила абуна, гьав цинги хьихьана, МутӀалибила абурав гьасул инсул вац вукӀана. Гъос хьихьида гьедилан гӀадатлъун абуна гъосде ГӀабдул-МутӀалибила, амма цинги гьалъулъа цогиги версия бугеб жо буго, гьав вижараб мехаца Мадиналда вукӀанила. Мадиналдаги вукӀун гьасул эмен хванила Гьашимха. Хванила, гьав гъов вугилаги рагӀун, гьасул имгӀал, инсул вац, цинги гъов МутӀалиб вачӀанила Мадиналде гъов вачинеха. Гъодилан жиндир вацасул вас гъов вугилаги рагӀун, гъовги цинги нахъа гъов чода рекӀинавун Мадиналъ Маккаялдеги 500 километр лъахабги вачӀинаго, гъов цинги дов уже бихъ-бихъараб ретӀел рукӀана гъосда. ГӀабдул-МутӀалибдаха, цинги данде ккараца, цӀехараб мехаца гьав щивила, цинги жиндир вацасул вас вугила абизе нечон, гъоб цинги гьав бихъ-бихъараб ретӀелги ретӀун щивлахайла абиялдаса хӀинкъуха, жиндир лагъ вугила абунила гъос данде ккарасеха. Гьедилан машгьурлъанила гъосе ГӀабдул-МутӀалибила абунха. Гьединан машгьурлъанила гьелдаго хурхараб, хадубги гьас цо гӀажаибаб къиса буго гьелъул хӀакъалъулъ бицун, гьасул эмен Гьашим, эбго базаралъха Шамалде, гъов Сириялъул ракьалде инаго Мадиналда рещтӀанила гъова инав вукӀарав чи гьасул эменха Гьашим. Ва цинги цо насабги бугев цо гъозул гъозда гъоркь рагӀи битӀарав чиясул яс ячанила Гьашимица Мадиналдаха. Гъос цинги шартӀ лъунила, дуе кьелин гьай ячунеб мехалъ, амма гьеб мисалалъе къинайги лъун, лъимер гьабизе гьаб, мун кив вугониги гьаб лъимер гьалъ Мадиналда гьабизе кколин. Гьание кколин ячунел генха. Цинги гьеб гьагъа бакӀалъ гъоб никахӀги гьабун, амма гъоб гьоркьоблъиги жеги гьабичӀогун, дальше анила гъой хъизан гъояги тун гъов Шамалде базар-къазаралъ, нахъеги вачӀун Мадиналда гьоркьоблъиги гьабун, жиндирго хъизангун, гъойги ячун Маккаялде анила Гьашим. Нахъе цинги гъой къотӀи бугелъул гьабун, гъой къинаги лъун, гъой цинги лъимер гьаби Мадиналда абизе кколелъила. Гъой уже къинаги лъун, уже ахиралде гъол заман гӀагарлъана гъол лъимер гьабизе, гъойги ячун гъов анила Мадиналде, Мадиналда гъойги тун анила гьав дальшеги гьагъадилангоха жинго базар-къазаралъ цинги Шамалде, гъоб Гъаззат, гьанчи бугеб сектор Газа абулеб нилъеца, гьагъова Гьашим хванила. Хвараб мехалъ 20 сон кӀван гъосул. 20 сон кӀвечӀо хванила гъов, цинги гьавунила гьав гъова. Гьав Мадиналда гьав гьедиланго аварагасул гӀадаб жо ккун буго гьасулги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьасул эмен, ГӀабдулмутӀалиб эмен Гьашим хун вуго гьав гьавилелде. Цинги гьав гъова Гъазалда, гъова сектор Газа базаралда гьавги хун гьанив гьавунила гьав. Гьадинцинги вукӀиналъ гьанив вукӀун вуго, гьолдинго цо базар-къазаралъ вачӀарав Маккаялдаса чи, лъимал рихьунго цо чиясда гъура расандила. Расандила гъоб къец бала, гъол чӀораца речӀчӀелаха. Лъида гӀужда щола расандила лъимал гъоба цинги, бергьуна цинги гьавги вукӀун вуго, гьас цинги бергьанщинаб абула вукӀун вуго жив вугила, цинги Гьашимил вас БатӀхӀаалдаса, БатӀхӀа дов Маккаялде абулаха, БатӀхӀаила доваса цинги гьединав Гьашимил вас вугила живила, ги абулаго гьагъадина бергьанщинаб гьагъадин ахӀделав вугоан гъов вас. Цинги Маккаялде щварав чи Гьашимил вац вукӀарав МутӀалибила абун гьагъав гъосде бицанила, гьадилан вугила гъоба бицуна, гьадилан гьагъав дур вацасул вас вугила гъовайла ва анила гъосда хадув. Анила гъосда, гъосда вихьарабго лъанила гъов вас. Жинго вацасда релълъинаб гьав Гьашим лъанила гъосда вихьарабго, гъов чвахун, бадиса магӀабигун, къулчизе гъосдаги къулчун, хех эбелалда лъалелде цо аскӀор кӀарацаги амуго, гьеб эбелалда лъани, гъоздаги лъанго гьав имгӀал вукӀин, асул эбелалда лъани гьелъ гьав виччаларо гьаниса. Цинги гьевги вачун хех мун а. Гьедилан вачанила Маккалде гьениб буго, цинги гъодилан гъобекӀине гьов инаго, гъоб бихъ-бихъараб тӀеросдаги букӀун, цӀехараб мехаца гьав щивила абун, цинги жиндир гъоб бихъ-бихъараб тӀергунги вацас осукӀула абзе нечон, жиндир лагъ вукӀила абун гъос. Гьанже гьав ГӀабдулмутӀалиб, гьеб мехацаго жеги гьанже ислам бачӀинда авараг жеги загьирлъизе заман гьечӀищха, гьес цинги гьагъаб жидерго, жиндирго гьагъал лъималаздаги кидаго амру гьабулеб букӀун буго, нужеца зулму гьабуге, нужеца къосарал жал гьаруге, цинги лъикӀал тӀабигӀатал кквеялде гьесизарулеб букӀун буго жиндирго лъималги гьав ГӀабдулмутӀалибцаха. Цинги гъо къабихӀабщинаб пишаялдасаги гьеб мехалъ жиндирго лъимал гьас гьукъулел букӀун буго ГӀабдулмутӀалибца. ХӀатта гьединав гьев вукӀиналъ абулеб буго Къуръаналда уже гьес лъурал нухалха, ГӀабдулмутӀалибца лъурал нухал, Къуръаналдаго гьел нухал рачӀанила сохраниться гьарунха, суннаталдаги рачӀанила. Гьединал нухаца, гьев цинги живгоги гьеб мехалъ кутакалда гьагъаб чагъири къежоги букӀараб машгьураб гӀарабадур, къурайшадур жинцаго жиндего гьеб мехалъго гьагъаб хӀарам гьабурав чи вуго, гьагъаб гьекъеялдаса гьебги гьекъечӀо чи гьеб мехалъ, цинги гьебги гьечӀищха жиндего хӀарам гьабун гъос, гьебги сохраниться гьабуна исламалда Аллагьас Къуръаналдаги хӀадисалда аварагасгиха. Гьединго гьес лъурал нухал гьеб мехалъго лъун рукӀарал нухал нилъер диналда зазалцинги хутӀарал ругила, гьединав гьел лъикӀал нухалха, гъолшал. Назру чияс гьабураб мехалъ назру хвезабуни, назру гьабуни тӀобазабизе тӀадаб букӀин. Бокьанлъи назру гьаб жо лъалаха динал жо тӀобазаб тӀадабго тӀобайчӀони кафарат кколаха тӀаде, кколарищха? Гьеб мехалъго гьес гьабун букӀарабха. Цинги гӀагарал махӀрамиял руччаби рачин. Нилъеда лъалаха нилъер диналда жаниб махӀрамияй чӀужугӀадан ячине бегьуларо, яц йикӀа, тётя йикӀа, цинги бабушка, цогиял нилъер квер гъвани какие чур биххуларел руччабиха, мисалалъе, цогиялгиха. Гьебги гьеб мехалъго гьесул нух букӀанила. Гьединго цӀогьодарав чиясул квер къотӀи. Гьеб мехалъ гьесго лъураб нух букӀана нилъер диналда жанибги жиб хутӀараб. Гьебго хирияб налъуц гъода жаниб кутакалда машгьураб букӀараб къабихӀаб гъуши гъол чӀагого ясал рукъи. ЧӀагого яс гӀарабаца рукъи, гьесинги факъирлъи тӀаде цӀалин гьаб добилаги абун балагь тӀаде бачӀунда жидецагоги гьагъал гьарурал ясал жидего чӀагого рукъулелгунги гьеб мехалъго гьеб жо жиндего гьагъас лъураб нух букӀун буго гьеб жиндирго квер щолебщинаб бакӀалъ гьеб ГӀабдулмутӀалибица гьеб толаребгунго гьабизеха. Цинги гьебго хирияб налъуц гъолого чагъир хӀарам гьаби, зина хӀарам гьаби. Гъоб гьеб мехалъ КагӀбаялда сверун тӀаваф гъозабулеб буго толохӀочун, гӀарабаца. ТолохӀочунха. Гьеб мехалъцаго гьеб жо гьукъи, толохӀочон тӀаваф гьаби. Гьебго ахиралда гъоб хъанчиялалъе гьабулеб гъол рукӀинда хозу машгьур, ахиралда гьебги кинабго рехун танила гьав ГӀабдулмутӀалибица. БетӀергьан Аллагьасе цинги гьабураб дугӀа къабуллъулъунги гьав ГӀабдулмутӀалиб вукӀанила. Гьединав цинги хирияв, цинги гьазги цинги кинацаго цеве гьавулев вукӀанила гьав ГӀабдулмутӀалиб, гьав аварагасул имгӀал. Гьаниб нилъеца тела, хириял вацал, жакъасеб бащдаб сахлъиялъ тӀаде нилъеца Аллагьас хъван кӀванан гьабуларо хадусеб, цинги гьесул гьединго эбел-инсул бицине буго, хириял вацал, гьасул аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, насаб кинабниги гьадинал гьагъал дуниялалдаха къад хъвезабулел къабихӀалщинал жалдаса жал цӀунизабун рукӀана киналниги аварагасул умумулха. Гьел цинги щивасул нилъее хиралъаб гьаниб жан ГӀабдулмутӀалибил бачӀараб гӀадилаха.